Сурат зхъызхырныс бзи зымбауада, ауи йапшу ауагӏаква мачӏдзапӏ. 10 сквшакӏла утхъахырквын, асуратхъыхра кӏьыдата тшазызбжьакваз ракӏвызтын йыззахъвдаквыцӏуаз, уахьчӏвала ари ауыс бзи йызбауа рылшараква агалагьи йрылахӏатӏ. Швтелефонла сураткӏ ахъышвхырныс швылшума? Швтгӏачвала швкӏвыршата сурат джьащахъвакӏ швзычпума? Арат азцӏгӏараква рджьауап щтазтын, «Алашара» адуней абаза-аԥсуа адкӏылара йгӏаджвыквырцӏаз асуратква рынкъвакъвра швгӏалалырныс швдрайгвитӏ. Ԥсыжә қыҭа ибзазауа анырра арҭаацәа ду иаҵагылаҭа нбжьаҩра рызбжьаҭа акәп ишыҟоу. Ранду, аҭыл анхаҩы Фатимаҭ лпни аҿарышьҭа зымҩагьы кьыдаҭа ауаа рықәцәажәарагьы иуҳәош уауашт. Хәылԥынхала асураҭқәа хъылрышҭуамцара уи лҷкәынха заманқәа аалгәалашәахырныс бзиа лбеит. Иҟажәыз иаалҵла маҷк ихәашьхазҭангьы, арҭ асураҭқәа лбзазара иауаҭа агәалашәахра шьарда рԥшьылап. Ара исхәыцын, быцәбыҷкәында, аригьы са дсашьан, аригьы саба иакәын. Анду лылаԥш иҵаҭа аба Ҳасанбеи ан Зухреи хҩы сабицәа ааӡандыргылт. Диана дынхеит, дбухгалтерп, Ельдар хәыц иӡбахауа класс даалгат, Салимагьы даԥхьеит, аекономист аҵәаа ҽахьалырҩазеит. Ауи лакәп «Алашара» иааџьықәырҵаз селфи сураҭхыхра анҟәаҟәра ахабар аҭаацәа иразҳәаз, егьи ауи иалалырныс иақәзыргәышхәаз. Шабыжта ҳа ҳҭаацәа зымгӏвадзугьы ҳаҵагылапӏ, заджвы закӏы гӏайхъвыцызтын, ара хара зымгӏва ауи гӏайхъвыцыз хӏадгылитӏ. Хӏызларцхърагӏауа, йхӏзычпауа шабгу рзыхӏчпитӏ, хӏабацхърагӏитӏ шабыжта. Сара анкъвакъвра йнызгӏаз шабыжта йсымаджьащахъвахатӏ. Ари апхъала зынгьи йгьзымгӏвузтӏ анкъвакъвра ауаса йырчпауата. Ауи нызгӏаз арахьари атшын сгӏачӏван, хӏтгӏачвагьи гӏаласырчӏван, йгӏасҭахъхатӏ хӏалазларныс. Хӏтгӏачва марата йхӏзадгылтӏ, нана шабыжта йджьалщатӏ ауи, ауи шабыжта бзи лбитӏ акартква дапшырныс. Зымгӏва йшхӏтахъыз йгьхӏзымчпагвыщатӏ. Ачӏвы шәзымчпаз ишҭахыз? Ну, именно национальна тшагӏвычашан, йгьхӏымхьакьтӏ, йгьхӏымам зымгӏвадзугьи ауи апш тгӏвыча. Ахьшвцәақәа ишырҳәауала, зымгӏва раҵкыс ари аџьықәҵара зымаџьашьахәахаз Ельдар иакәп. Ауи усҭа иҟоу зымгӏва дсирцарныс ҟару иауитӏ. Ицгәы Роза дацхәмаритӏ, топ даситӏ, бокс дцитӏ, аԥхьарҭа аԥны адырра ҵолақәа ааирбитӏ. Ишгӏацӏцӏызла, Ельдар ауи апхъалагьи «Алашара» аԥны иакәдыршауа анҟәаҟәрақәа дрылалхьан, арҽхәагақәагьы ааиқәнадыргатӏ. Ауи акәзапӏ ари азынгьи иахшьа аҳәба Салима лааџьықәҵара џьгарта изацикыз. Шабгу иазҳкын, папа ипешь аԥны ҳалаҵәан, уаԥны иаахаҳхон. Уаԥны иазнацәа ҳнаӡунҭа, заджәы дгьҭамшәузт, ну, акарта дсаҳарԥар рҭахын аныла-рыла ҳәа, ну, ыхъазагь, тарас ласыҭ егьҳазымчԥан. Ҳаиааирныс сеиқәɣеит, исгәаԥхада уи счпарныс шабгу. Адгалаҩцәа ишырҳәауала, ари анҟәаҟәра ахабар дыргьышьҭара ҩымызк ҵхьатӏ, зсураҭқәагьы аазшьҭихьаз гьмаҷым, ауаса иалалырныс зҭаху ужвыгьи ауи рчпарныс лшара рымаркәапӏ. Ҳаналагоз иааҳарбара ҳҭахыз, дасузакгьы иҟазла иҭҳацәа аԥхагыларҭа амап. Ҳаргьы ҳажәлар аԥны рҭҳацәа ишдуу, ишԥшӡоу, ишбзиоу дасузакгьы иааирбарныс иҭахыпта, ауи ыҟазла ауи аԥш анҟәаҟәра анҳаршад, ҳаназхәыцуаз иҳымаџьашьахәахап ҳҳәан, рыҵа ишџьашьахәхо шаҟазлагьы селфита иаҳчпатә. Анҟәаҟәра дасузлагьы дҳалал иауит. Ишаазлакгьы, иҭахыта дҳалалуазҭын акәып, иҭҳацәа изазккуазҭ раҳа, шьардата изазккуазҭын раҳагьы иаӷьп. «Алашара» адкылара апны ари анкъвакъвра акӏвыршара йадынхалуа Хныҳә Елена йшылхӏвауала, ари ргӏаджвыквцӏара йацызкуаз аджвгьи гватрата дгьгӏанхушым. Ауаса анкъвакъвра пхьадзагьи апны апшта апхъагылагӏвчвагьи гӏалыркӏгӏуштӏ. Асуратква рнардзара зырхъвыхуаш аекспертква абазацӏасква ргӏарбащагьи гватра азалырхуаштӏ. Асурат хъызхуа ауи дара йшыртахъу йгӏадырбарныс йахвитпӏ, йа чгӏвычала, йа уагӏахъа рызкъыла, йа датша ргвы йшгӏанагуала. Апхъагыларҭа гӏазгуа ахвы Сугӏа рзы хӏрыхӏазыритӏ, йгӏалазхуаш хӏэкспертква ракӏвпӏта. Ауат анкъвакъвра згӏаджвыквхӏцӏазла йгӏалырхуашта, уадыргӏвана соцсеть зырхӏвауа дахӏцӏушта, ауаъагьи заджвы дгӏалырхуаштӏ. Ауаса Сугӏат заджвы дгьгӏанажьуашым, зымгӏвагьи гӏалхӏкӏгӏуштӏ. Зтгӏачва пшдзара, абаза цӏаси хабзи рынкъвгаща гӏазырбарныс зтахъу зымгӏва июнь 15-дза селфи суратква йырбауа адресла йырщтирныс рылшуштӏ. Ауат зымгӏва «Алашара» адкӏылара рсайт йгӏаталуаштӏ. Псыжв йауа нырра артгӏачва анкъвакъвра атурых апны ргыларта ркӏхьатӏ. Ужвы акьазу швара йшвчӏвыпӏ. Вициниа Инна, Ачбокъва Мухӏамад, Токов Рашид, Къарча-Черкес ахабарква.